Selamat pagi semua, selamat kembali ke channel Aming Flexino. Okey, ini prevay masih lagi ada di sini sebab ada bunyi-bunyi lagi. Sebab ini stabilizer link pun sudah ganti, absorber pun sudah ganti. Di sini apa lagi yang belum ganti? Saya rasa ini bush, stabilizer bush ni, dia lubang besar, saya rasa ini pun pandai jadi bunyi juga ni. Tapi buka dia bukan, buka ni bukan calang-calang buka dia ni. Okey, tapi kita mau tengok juga komponen-komponen di luar, di sana. Tengok apa lagi. Tapi kalau tengok sekarang ni memang fit kan, Mai? Tapi itulah, bila dia jalan, dia pandai keduk-keduk sikit, keduk-keduk. Tapi kalau sudah sampai di grabber, sanalah dia punya pukulan. Okey, sekarang kita usaha dulu, tengok macam mana buka. Dia tidak macam Wira, Wira dia sempit lah yang bagian sini. Okey, ini walaupun dia ada cabaran sikit lah. Kita cuba usaha. Ya. Okey, standby spanar 14. Okey. Si tompinai sudah buka sana. Saya terpaksa buka topi, topi legend saya ni. Topi ni biscuit jadi hitam, jadi coklat sudah. Dia model ini. Ini lah sini. Kau punya mana? Kau punya yang sempit. Cuba kau pegang. Aku tolak ya. Ya, aku tolak ah. Sekejap ah. Ni nah. Alah, ini mounting pula kacau. Cuba lepas dulu. Despite mounting pula kacau. Pegang. Iya, ini pula kacau. Ada lagi. Pos, pos. Ini belum buka ini. Itu. Itu dia. Pos dia. Mounting. Belum mau pindah. Common pin. Cuba lepas. Kalau dia bikin, anu, sini, sini begini kan? Sini begini. Begini. Dia sudah begini sudah. Oh, kalau begini? Ini sana. Ini sana. Sana. Cuba. Cuba. Pasti ada jalan. Ada spring. Ada spring. Mai. Nda guna juga, Mai. Sampit juga tu, skru ni panjang. Mesti mau buka ni frame juga. Kita tengok ah. Dia sampai sini. Dia keluar. Kalau sini okey, boleh luas mungkin. Iya. Cuba try dulu. Ini luas ini. Ini luas. Ini biasa. Ini tingtong. Sudah masuk. Kita mau anu tu kan. Saya buka. Ya, saya buka habis, saya buka sikit. Ini ya. Okey. Belum masuk habis ni. Masih masuk ni. Enggak, enggak. Panas tu belum masuk habis. Oh, iya. Ini. Oh, iya. Ini kan iya. Ini boleh tenang-tenang tu. Oh, iya. Ada sangkut tak? Dia sangkut tu, panel di sini. Ini ya. Terus panel tu. Ini macam lembut. Ini lagi tambah. Okey, sini tambah kan? 14 kan? Lembut sudah naik. Oh. Okey. Boleh? Aku pegang sini. Ini kan. Sekarang ini mungkin ngam-ngam cincin sudah. Ini mesti mau turun sikit, ya. Mau turun. Hah? Turun ke jalan, betul. Pusing mana? Sini, ya. Ya, tarik. Weh, mengkodo, weh. Ini sama kepala aku. Ini apa ini lembut begini? Kalau kunci kepala aku paling. Bila siap dia bilang, tong potong, bro. Selesai. Bila siap, kalau boleh cepat juga. Dia banyak kerja juga. Nah, apa ni? Tapi hari Minggu saya tengok, ai, sudah kerja, masuk kerja dia. Dia hari Minggu kerja tu. Oh? Hari Minggu. Iya. Hari enam sudah tu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Ah, ini boleh. Jalan. Kalau jalan boleh, selamatlah, kalau keluar tu senang. Boleh. Karena tidak banyak anu, bah. Kan? Ini sih, kita mau kasih turun. Aku dari sini tolak dah. Ini kita mau kasih turun. Apa ini? Kita kencang, eh. Banyak turun bukan, ya? Ini turun, dia coba mau turun. Ke atas. Iya. Ini lagi turun. Satu, dua. Empat, tiga. Kepala bujur mau buka berapa ya? Mana? Sebelah ya, kan? Iya. Sebelah atas. Sebelah atas. Aku kasih nunggu dia dulu. Ya. Nah, itu. 17. 17. Oh, dia siap dapat tu. Saya tolong kau tolak sini. Kau ada film bukan dia? Belum. Pernah? Belum. Oh, bok pendek tu. Ya. Sama tu fight yang pendek. Jaga kepala. Jaga, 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 jaga. Ayo. Tajam lagi tu. Bok pendek kau punya tu kan? Ya. Kita ambil jalan. Okey. Memandangkan sebelah sini ni. Kita boleh tengok. Ada susah sikit sini. Sebab ini dia terlampau pendek. Jadi kalau kita mau buka pun dia tidak dapat. Kami tidak mau kasih loose tu nut. Di sini sebelah saya, buat saya mau buka senang. Saya akan bantu tompinai dulu. Terpaksa kita mau buka ini, kasih turun frame sebab ini terlampau sempit. Okey. Terlampau sempit. Okey, kita akan buka ini. Mau banyak kekuatan lah. Agak sempit di sini. Oi, nasib lembut lah. Macam pernah buka pula ni. Kita buka dulu tu. Ya kah? Iya. Oh. Mau turun tu siapa? Si turun apa tu? Ya, ya. Eh, kencang nggak begini? Hah? Begini. Nah, itulah. Kopi tempat saya. Kalau kopi tempat kau kan? Iya, tarik anu pula kan. Kencang pula, sorry, sorry. Ya. Sebelah tempat saya pun mau buka sikit kah? Nah, coba dulu, mungkin bisa keluar tu apa? Kalau dapat sebarah aja bagus. Kita mau ini yang dua ni. Mana? Yang dua ni. Ya, nunggar juga tu. Ni, mau nunggar. Nunggar, eh? Ada kau bawa tak-tak? Nah. Ada kau bawa? Ada kali. Punya main sempit, kalau badan saya besar gini, nda boleh sudah ni. Mau kontrol. Kalau John Cena, minta maaf lah. Ni mau badan S-Pack ni. Mau badan S-Pack. Si Balau. Kau tahu lah, cuti-cuti. Mana? Yang di atas sekali. Yang sebelah. Ini yang saya mau mengelak, Pak. Ini juga kecil balik. Tapi Wira sengsara kan? Wira, yang lain semua senang tu lah, yang di bawah tu dia penat yang di dalam tu. Wira. Sampai perut Wira saya yang gini, ya itu kan. Sampai ini ada tukar pada, saya beli juga. Sampai terjual lah. Iya, Pak. Jadi buka habis kah kasih nunggar? Nah, itu lah. Itu jack macam mana tu kan? Mana? Jack badan tu. Iya. Kalau rasa-rasa kau tengok, oh, dia dah turun. Mana boleh bawa habis lah. Ya. Dah turun. Belum ni. Turun dia tangan sikit. Saya rasa sebelah pun mau. Tiada rasa, oh. Tapi kau punya tu belum buka lagi kan? Belum lagi. Ini sudah setengah ni. Saya nda buka habis dulu, ah. Jadi, mau tunggu kau sana atas. Iya. Boleh tu. Tapi tu jack standby dulu, ah. Hah? Tu jack standby dulu, kan. Mau saya keluar kah? Keluar lah. Tapi ini buka habis, ah. Nanti kita buka habis. Ini telinga saya buka. Saya belum buka habis nut di sini. Okey. Tapi dia turun juga kan sudah? Belum rasa, eh. Belum, ya? Sikit lah, sikit begini. Oh. Habis saya tu saya belum buka lagi. Begitu saya anu dulu. Habis saya mau kasih turun lagi. Okey, okey, boleh kita, memang anu lah ni kerja cabaran. Kejap, ah. Okey, jadi dia mau kasih turun jack. Ini adik saya ni. Hah? Adik saya ni. Mana itu? Mau ikut saya tu tadi kawan pergi tingkap. Oh iya. Sampai tanah lah. Okey, kita akan tengok sama ada turun ke tidak. Tompinai kasih turun dulu jack. Ya. Harap-harap dia turun dan banyak ruang lah. Ini belum kan? Okey. Jack sudah turun habis. Jack sudah turun habis. Eh, habis. Macam mana? Ada turun kah? Turun sikit saja. Jadi mau cungkil? Saya ini boleh cungkil tu. Ataupun di depan lagi kan? Ya. Ataupun di depan ni buka. Inilah ciptaan kereta ni. Cuba dia kasih nunggar, nunggar sikit dulu. Mau kiau, kiau, tapi sampai bila mau kiau, mau taruh bok kah? Macam mana? Ambil satu besi panjang dulu, saya tarik dulu. Okey, kita akan cuba pasang, saya pakai besi kiau dia. Lepas tu saya, yang tompinai akan taruh satu bok untuk kasih bok luas sikit kita punya spanner masuk, okey. Saya akan cari satu luang lah. Dia boleh sini tarik. Hah? Dia dapat. Shaolin Kung Fu punya ni. Kalau Jet Li punya. Kalau yang Jackie Chan nya pendek. Mau main Shaolin Kung Fu. Jet Li punya kan. Jet Li punya. Okey. Tiada kesan. Nda boleh juga kalau Shaolin Kung Fu. Dia mau begini. memang ada idea ni. Kejap ah. Sama macam mana sudah mau tarik? Mau begini bukan? Begini kan? Sekejap ah, sambil telimbuk lagi. Ini apa ni, bro? Ini Chuck Norris. Hah? Chuck Norris. Ini apa? Apa ini, Pak? Hah? Ini apa ini? Mana? Oh, ini nak, ini kebun. Ini orang lagi lupa dari sini. Ih, parah eh. Cuba, cuba lagi sikit. Dia buka, dia masuk. Ini. Habis dah. Mantap ah. Saya main berdiri sudah ni. Nah, boleh barat tu. Dia punya tekanan kuat tu. Ya, mau buka nggak di sini satu? Nak tu kan? Yang itu di belakang. Jaga kau tu duri, duri. Mana duri? Tu baju spike ni tu. Oh, iya. Bagus, bagus. Jadi, paksa buka dulu satu nut di sini. Ada satu nut sini. Okey, benda ni sudah buka. Okey. Memang di sini pun perlu kasih nunggar juga. Okey. Sini pun tu frame. Sini pun mau nunggar kan? Tapi depan dia tidak. Depan tidak. Ah, itulah. Berjaya juga. Syukur. Walaupun style kampung-kampung. Kita tengok kita punya brother apa dia bikin. Dia mau kasih keluar, usaha kasih keluar tu satu skru lagi. Bos sudah keluar, tapi ni skru kita mesti mau buka juga. Kau mau kiau? Boleh sudah. Ini sudah standby potong. Cuba tengok apa dia. Macam lubang besar, lubang kecil bah. Aduh, ngam kan ya. Kita test dulu lah. Mungkin ni lama kan. Lama dia sudah besar. Cuba. Bos pun pandai besar kan. Iya lah. Bukan manusia saja. Oh, manusia. Mudah-mudahan dia ngam. Bebengkang nah tu. Bengkang kan? Nah, ngam kan? Nah, boleh kan? Boleh. Ah, sialong. Okey, ini tidak ngam. Jadi kita terpaksa mau pigi cari. Okey. Terpaksa kita pigi cari dulu. Saya tidak sampel kan. Okey. Beginilah. Taruh handle supaya kita tidak buka habis dia semua. Sekarang sana tengah pasang tu bos. Sekarang pun tengah pasang ni bos. Okey. Sekarang ada satu skru dulu. Nanti baru kasih kencang. Kasih kencang sana dulu. Ini dia. Kalau tu dia punya tu bos tu, yang maksud saya ini ni, ini yang kepala keluar ni, muncung ni. Kalau lebih naik cakap, kalau dia tidak keluar, susahlah kau mau pasang ikat itu skru. Betul kan tu tompinai? Ya. Begitu juga steering rack kan, dia punya bos tu. Sama juga tu. Kadang-kadang ada orang potong kan? Ya, tu orang tidak sanggup mau pasang. Ah, itulah dia. Dengan dulu tu. Bukan senang juga ni. Okey. paip tompinai. Ini dia. Ini bos, ini untuk steering ni. Kita boleh tengok. Mungkin ini yang boleh menyebabkan dia. Okey. Sekarang ini bos stabilizer kami tengah. Ini dia. Nampak ni. Okey. Mungkin ini juga punca dia. Kita tengok dia punya bos kuyak. Okey. Nampak ni. Mungkin dia pun boleh menyebabkan dia bunyi. Sekarang kita try dulu stabilizer bos dia. Kalau tidak, itu barang. Okey. Alright, semua sudah pasang, stabilizer bos sudah pasang. Sekarang ni tempat dia grabber ni yang selalu saya bawa pergi test. Dia sentiasa bunyi itu barang, harap-harap tiada bunyi lah. Korak gitu. Okey. Sekarang saya mau pergi sini. Okey, saya akan pergi lubang basar lagi. Okey. Cantik. Ini lagi. Dia tiada ada kerak-kerak. Okey, tiada. Syukur. Dan kamu terus support saya punya video ni ya. Channel Aming Black Sino. Dan bunyi pun habis, tiada sudah. Syukur. Walaupun ada sikit lah krik, krik. Itu saya mau tahu apa benda dulu. Okey. Apa-apa pun terus support channel Aming Black Sino ni ya.